agi sa imong pagkadangag. Ay, sir, may Oy. butad, sir. Okay. Ipatawag mo kung ano mo, sir. Hindi, lingkod sa si. Ako kang gipatawag kay nanigway man ka sa akong dapin sa kamaisan, kunya gipatasan man nimo ang imong kanding. Ako kay napahak dito. Agi sa imong pagkadangag. Sa imong pagkadangag. Ano nga na mong terms na lang kadagat? Basin mag-abot tagbarangay ni. Di ko madog mo ang barangay. Dako kay pahak ang dako na kay pahak ang akong kamaisan dito. Tungod sa imong kanding ipatasan nimo. Ipatasan nimo. Sir, dili ko nimo mahadlok, sir, bisan asa ka mag-abot. Ay, che, relax sa che. Lingko sa che. Lingko sa che. Lingko sa che. Lingko sa che. Dili che. Akong giingon nimo imong kanding dangag. Gamay rin na kaon nga mais. Dangag. Gamay rin na kaon nga mais. Kaputsi, suko po ka na yung ritso. Oh, na. Hadlok kasi sir og patawag sa barangay. Tama na.